Tukuendelea ni program ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Timakonda kwambiri tikakulandirani chonchi muli pamenepo program ife timakhala okondwa. Motero mundole ndithu tipereke moni mzigawo izi, mchigawo chakumwera, mchigawo chino chapakati komanso kumpoto. Muli bwanji kumeneko mu program ya Hymns of Hope? Tikulandireni madzulo buno ndipo ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Nde program ili timakhalipasani nyimbo zokhazoka zopereka chiyembekezo. Moteronso lero takusanjirani nyimbo ndithu zopereka chiyembekezo. Koma program yathu siku lero tikhetu kuchita ndi nyimbo zoyika m'mabanja osiyanasiyana, ma families. Tichiyamika ndithu pali mabanja ena amene kuyimba ndithu amachita ndithu kwakukulu. Ena ndithu anayeserapo ngati banja iyi ateti tiyese kuyimba kupeza kuti bambo mawu awo, mayi mawu awo. Kwa mabanja amene akhaudi pasa nyimbo lero iyayi anagwirana ndithu sadalekana iyayi. Nthawi ya practice amachita limodzi. Motero bwanji munthu woli kuyankhula kundita imakaye. Ngati pali mabanja ena amene munayamba kuyimba koma mwina simunapitirize ndikupitire lolo muyambiranso ndithu. Ndipaseni kuyimba kuchokera kwa gulu la Maunjili Family, nyimbo inakuti Amingoli. Amingoli ndi mauso alemekeza mwamba, Yesu mwamba mo akondwa, alamula konsepo, alipampando huko, Yesu alamulila. Haleluya, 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 amen. Haleluya kwa iye wapendo yapatandapo. Haleluya, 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 amen. Haleluya kwa iye wapendo yapatandapo. Haleluya, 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 amen. Rona wanu savulira, fumu yolemelera, chikondi chanu watu anu onse, watu anu okondwa, azaona kopeyo. Haleluya, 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 amen. Haleluya kwa iye wapendo yapatandapo. Haleluya, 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 amen. Haleluya kwa iye wapendo yapatandapo. Haleluya, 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 amen. Ambuye itanisanga tikulo tilisowa, kutampetera tikulo mbamanditi kozata, tisaliza mingoli ule mukwafumuyo. Haleluya, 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 amen. Haleluya kwa iye wapendo yapatandapo. Haleluya, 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 amen. Haleluya kwa iye wapendo yapatandapo. Haleluya, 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 Kuyimba kumeneko kwa mzathu a Maunjili Family, nyimbo inakuti Amingoli, kutifika mprogram ya Hymns of Hope
ndinafotokoza kuti lero tikhetu kuchita ni nyimbo zoyimbidwa ndi mabanja. Mu program ya siku lero tifuna tayamikire mabanja amene amayimba nyimbo zosiyanasiyana. Ena mwina sitayika koma inu mukudziwa. Ndithu mumtima mwanu mwayamikire chifukwa apitirizabe kumutumikira Mulungu okhala kumwamba kupyolera kuimba pabanja. Ndimafotokoza kunena kuti tizikhala anthu oyamika ndi kuthokoza pa zazikulu zimene Mulungu athu okhala kumwamba akutichitira. Ena ndithu timatopasidwa mphaso ndi anzathu kandi maneba kaya ndi anthu otizungulira kutipasa mphaso otipasa china chake. Kuyamika kumachita bwino, kumampasa munthu mphamvu kuti aone kuti mphaso imene apereka ija ndi mwana wangayo kapena m'baleyo akundikumbukira ndipo akumbukira kuthokoza kundiyamika pa zazikulu zimene ndandichitira. Kuti bwanji Mulungu okhala kumwamba pa zabwino zonse zimene amatichitira. Kodi ifeyo timathokoza kapena zikakhoti sizinende bwino Mulungu atidalitsa suna lake ndi suna sizinende bwino ndi timayamba kumunyonsosola. Ndipo anthu ena amene timanyonsosola posafuna kunyonsosola. Kuyankhula posafuna kuyankhula. Koma tizikumbukira kuti ndipo siku lina limene Mulungu athu okhala kumwamba anatichitira china chake chifukwa inu ndine kungozuka madzulo buno kugwira zintchito zathu zosiyanasiyana, nkubwera pano nkudya. Tiziyamika Mulungu athu okhala kumwamba chifukwa ena sanazone zinthu zoterezo. Siku latha ndithu ali mchipatala, siku latha ndithu akulira, siku latha ndithu akubuwula ndi china chake. Ndi inu muli moyo mukuonera program imeneyi, thokozani Mulungu okhala kumwamba. Zonsezi mkatikati mwa program imeneyi ya Hymns of Hope imene timakhala kupereka nyimbo komanso timakhala kuphunzitsana ndi kuongolerana moyo wathu wa siku ndi siku. Kodi izi zikabwera tichite motani? Likagwa vuto kodi tiyang'ane kuti? Zenenge family yatipasa nyimbo nakuti kwina nkuti kulibe kuna kulikonse kumene ndine tingathe thandizo kuposa kwa Yesu. Kwa Yesu kokha ndi kumene feyo tingathe kuthawirako ndi kupeza thandizo lathu la siku ndi siku. Kutifika program ineyi ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Lero tichita ndi mabanja osiyanasiyana ndipo nyimbo ine imene tifike pano kuimba kucha kwa Goma Family, nyimbo nakuti Chigwa cha Dula. Binegona kanitsa kupembedza pano lomweli na ikidaba chigwa cha Dula. Shadrach, Meshach ndi Abednego kanitsa kupembedza pano lomweli na ikidaba chigwa cha Dula. Shadrach, Meshach ndi Abednego kanitsa kupembedza pano lomweli na ikidaba chigwa cha Dula. Shadrach, Meshach ndi Abednego kanitsa kupembedza pano lomweli na ikidaba chigwa cha Dula. Shadrach, Meshach ndi Abednego kanitsa kupembedza pano lomweli na ikidaba chigwa cha Dula. Shadrach, Meshach ndi Abednego kanitsa kupembedza pano lomweli na ikidaba chigwa cha Dula. Shadrach, Meshach ndi Abednego kanitsa kupembedza pano lomweli na ikidaba chigwa cha Dula. Shadrach, Meshach ndi Abednego kanitsa kupembedza pano lomweli na ikidaba chigwa cha Dula. Chigwa cha Dula, chigwa cha Dula. Kuimba kumene kwa mzathu amene wa Goma Family, nyimbo nakuti Chigwa cha Dula. Kutifika mkatikati ma program ineyi ya Hymns of Hope
koma lingaliro lomwe lija kodi inuyo mumayamika mmathokoza? Ngati matero iya ife pano tili bwino ndife okondwera, koma ngati simatero, ngati ine silimatero, iya ndikhale pansi ndizifufuze nkuona kodi sindimayamika pati nanga nkambire pati. Mulungu wathu ngadongosolo amatipasanso ndithu mwayi wina woti ife titha kuzikonza nkuyambiranso. It's not too late. Sukuti tachedwa iya titha kuzikonzanso. Nyimbo ina imene ifikenso program imene ndikuimba kuja kwa mzathu a Kenias Family, nyimbo ina kuti bwera kwa Yesu. Utenga osiriza, haleluya, yang'ana kwa Yesu nuchire. Utenga osiriza, haleluya, yang'ana kwa Yesu nuchire. Usadikile mawa bale wanga, suze wa mawaliba lanji. Ulandile tu Yesu lelo lino, ntawi kadali kobe. Kuyimba kumene kwa mzathu a Kenias Family, nyimbo imene kuti bwera kwa Yesu. Timaona amene amachitira ndithu ni magitara ndi zina zotero kutisikimizira ndithu kuti ife tikuyenera bwera kwa Yesu, tikuyenera kusiya china chilichonse chimene ife timapanga, chimene chimatidodomesa, chimene chimatipangisa kukhala anthu osayamika. Ndikubwera kwa Yesu nkukhala anthu oyamika. Tikabwera kwa Yesu timakhala anthu othokoza, tikabwera kwa Yesu timakhala anthu oyamika ndi kuthokoza Mulungu pa zabwino zimene ife akutichitira, ngakhala mzathu amatichitira. Taganizireni anzanu aja kuntchito, taganizireni mayi pa nyumba, ndipo anthu ena sitimatha kuyamika azimayi pa zabwino zimene amatichitira pa nyumba. Sazimayi yokha, azibamonso amayita zazikulu zimene ife amayi tikuyenera kuyamika nazo. Nzimayi wakhoza pa nyumba, kaya wapanga china chake timuyamikire, timuthokoze. Kanzibambo wapanga china chake pa nyumba timuyamikire. Zimapereka mphamvu, zimapereka ndithu mtima kukhala wamya, kutonthola ukayamikidwa. Zonsezi kulifika mkatikati mwa program ya Hymns of Hope, program imene timakhala tikongolerana, nkuthandizana, nkuphunzitsana kuti moyo wathu tingawuyendese motani, ngati pena pake situchita bwino kodi tingapakonze motani, nyimbo zimene timakhala tipasirani kodi zikusunthani motani. Zonsezi mu program ya Hymns of Hope. Mundione apa nyimbo osatire khali yaka mwana family, nyimbo imene kuti kodi Yesu amasamala.
Kuyimba kumeneku kwa mzathu amene wa Akamwana Family timanena kuti za lero ndi za m'mabanja. Mafamily ndi amene tikupasirani mu siku la lero. Kodi Yesu amasamala? Ndi funso imene anthu ambiri timakonda zifunsa, tikakholera gwera zovuta, china chake chachitika pa moyo wathu, ndi timaona masamba mchezo anthu ambiri timakonda kuyika funso imeneli. Kodi Yesu amasamala? Yankho lake silili kutali ya. Yankho lake silili kutali, lili pafupi kuti inde amasamala. Chifukwa zonse zimene ife tikumandizana nazo Mulungu athu ndi adokosola kuziziwa ndipo amakhala tikuona mu nthawi yake ndithu tizaona chipambano chikutifikira pa moyo wathu. Chofunikira ifeyo timusogoze iyeyo,
timuthokoze, timuyamikire. Tizita nthawi zina kati mavuto kasiti mavuto kumuthokoza ndi kumuyamikira. Tikazazindikira zimenezo tizazi kuti Yesuyo amasamaladi, ndipo palibe siku limene ifeyo sanatisamalirepo, koma masiku onse ifeyo amatisamala. Tikaona nthawi yapo iyayi ndikumalichereche kwa program yathu imene ya Hymns of Hope. Funso loyamba, kodi inu mumathokoza? Ngati simatero, phunzirani kuthokoza, phunzirani kuyamika, phunzirani kuchita zinthu mwadongosolo. Mukatero Mulungu okhala kumwamba amaona zimene ife tilakelake, zimene ife tizisowe, ndipo azatipasa. Koma ngati silimatero, iyayi tiyambe, kaya ndi aneba, kaya ndi bambo, kaya ndi mwana wachita bwino, kaya ndi ndani pena pake palongosoka, tiyeni ndithu timuyamikire, zimapereka mphamvu. Nyimbo yomalizira imene imalizire program yathu ya siku lero ndi ya mzathu amene wa Atom Family. Nyimbo imene akuti mavuto ngambiri. Mavuto ngambiri, zovuta nzochuluka, chofunika ifeyo tikhalebe olimba pamaso pa Mulungu okhala kumwamba. Tikakhala olimba ndithu chipambano chizachitika. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda, ndithokoze cameraman Brian Katumba, ndipo tikufunirani usiku opambana. Pitizani kuona maprogramu osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Mwakoma nonse, good night. Mavuto ngambiri zokoma ndizochepa, kodi moyo uno ndiwotere, pena sidadaula zakala masuka, ziwa zafika kwatu siku lina. Mavuto ngambiri zokoma ndizochepa, kodi moyo uno ndiwotere, pena sidadaula zakala masuka, ziwa zafika kwatu siku lina. Kodi nilipati kapena ndafika, kuwala kwa mamba niona, aitana Yesu, aitana ine, komola se kukila ine. Kodi nilipati kapena ndafika, kuwala kwa mamba niona, aitana Yesu, aitana ine, komola se kukila ine. Anzanga samvesa pamene ndiwauza, kuti kulimalo olao, omangira ndikolile, ndipo anu alipo, ndipo tipite tonse tikaone. Anzanga samvesa pamene ndiwauza, kuti kulimalo olao, omangira ndikolile, ndipo anu alipo, ndipo tipite tonse tikaone. Kodi nilipati kapena ndafika, kuwala kwa mamba niona, aitana Yesu, aitana ine, komola se kukira ine. Kodi nilipati aitana Yesu, kodi nilipati kapena ndafika, kuwala kwa mamba niona, aitana Yesu, aitana ine, komola se kukira